Ақш сарапшылары Қазақстанның еуразиялық интеграциядағы рөлін атап өтті. Халықаралық саясат орталығының директоры Люк Коффи біздің транзиттік мүмкіндерімізді ерекше деп бағалап отыр. Kazakhstan being in the heart of Еуразияның жүрегінде орналасқан Қазақстан жаңартылған сауда жолдарын құру мен дамытуда маңызды рөл атқарады. Мысалы, Қытайдан Еуропаға және Еуропадан Қытайға дейінгі тауар транзиттері. Каспий теңізінің арқасында Қазақстанның өңірлік саудада мүмкіншілігі мол. Мұның бәрі Ақш пен Трамп әкімшілігінің аймақтағы белсенділікке қол жеткізуіне, жағдайдың дамуын қадағалауға және Қазақстанның қазіргі кезеңде қаншалықты маңызды екенін түсінуге мүмкіндік береді. To be more active.